Thaina mamangayda Japangi khungang amada Akio kauba nupa amaga masak mataw yamna phajabi Sakura kaubi nupi amaga luhonglaga leiminarami. Akio amadi Sakura yamna nungsi sanana leiminarami. Makoy anigi nungsi sanaba ingsikna santida awat apa laita tanaraga hingba punsido laikai miyamna khul laikai dugi misingna asukki matik kalaknarami. Asumna Akio amadi Sakura yumbanduna lairakpasi sahi ani surakpa matamduda isorgi thaujaldagi makoy anigi nungsirabi masanupi ama phangjarami. Ahanba phangjaba masanupi dubu mama mapa anina nungsina Junka haina thonbirami. Junka haibagi arthadi asengba asamba haibani. Akio amadi Sakura makoy anigi asengba amakpa yaudraba isam samna hingjaba asina maram oiraga makoy anigi ihan hana phangjaba masanupi asibu Junka haina kauribani. Matamna asum hokibana Junka sahi taret sujilakle. Pisak pikna mamagi mathada leramba Junka haujikti sienba songba sanaba pumnamak ngamle. Nongmadi Akio mahaki asauba karbar amagidamak mayum thadoktuna matam kharadi langphai chatpa tarammi. Akio mahaki asauba karbardugi khalawadi mahakna chatkadoriba khongchatto madugidamak yamna haraurammi. Aduga amaromda sauraba yumduda mahaki nupi amadi piklibi masanupi makoy anikhak lehugani khalubada wakhal aduki matik nungairamde. Sakurasu mapuroiba chatkhagani khanbada yamna nungaijaramde. Akio mahaki nupigi nungaitaba maithongdu khangladuna nungsina thamjinbirami. Yengoi ai yamna thuna thabakse hek loibaga halakadoribani. Karisu nungaitaba khangano. Ai leitringaida namanasa sekshinna teramuko. Sakurana khummi. Ima isagidamak karisu singnabino. Soida ngamdana lejaramge. Nahaksu lambi lamkhangda khudong thiba thoktanaba honabiyu. Mai pakna amok yumda thuna hanbirao. Karisu khangjadribi angang oiribi Junka di mapana chatkani haibaduda maithong mamon nokcharammi. Aduga mapana halakpada magi sanapot ngamok phirola singba lairaknaba mapada hairami. Asumna Akio mahaki nupi amadi masa anibu kainaya thang piramlaga magi khongchat adugidamak khongsanba haukhre. Sakura magi nupadu hekchatkibagadi mamit ushilami. Makut lonaraga pumnamaksibu asoy angam yaudanabagidamak isorda khurumjarami. Ngaihak isorda khurumlaba matungda mamit tapna pangthorakpa matamdadi piklibi masanupida nungsina yengjarami. Junka mamada noklaga yenglami aduga hairakhi. Ima aidi pabungna halakpada sanapot ngamok phirol ahanba phajaba lerakani haye. Sakura masanupibu nungsina mathada konsilli. Asumna sayol animok haukhre. Sakura mapuroibabu ningsing piklibi masanupiga loinana mapuroiba halakpa ngaijarami. Akiosu mahaki karbardo mai pakladuna magi nupi amadi masanupigi kudol potsing leirami. Aduga mayumda halaklammi. Akiona asoy angam amata yauda mayumda halakpaduda mahaki nupi amadi masanupido aduki matik haraujarami. Mahakna lairakpa potsingdu yengminarami. Masanupi Junkagi na laiphadibi amaga ngamok kharaga laibiraklammi. Laidhi amadi ngamok singdu uruba matamda Junka yamna haraurammi. Mapagi makazaida nungsina suplammi. Masigi matungda baksi amakhak puthoraklammi. Aduga baksi dugi manungdagi thagumna tauba sandigi matawgum langtik langba khut paifam makhok panba mamai amadana sandigi arangbadu oiba aduga mamai amadana aruba isingumna langtik langba posak amakhak lauthoroklammi. Aduga mado mahaki nupigi ni haina mahaki nupida pirammi. Posak tu lauraga Sakura isingumna langtik langba mamaiduda yenglammi. Aduga yengba matamda masak mataw yamna phajabi nupi amagi saktam urammi. Sakura saktam duda munna yengi aduga magi nupada hangjarammi. Moy pabung masigi posaksibo karino. Masida yauriba nupisina kanano. Akio mahaki nupigi karisu khangjadaba isam samjaba wahangduda nungsina khumlammi. Hey
अपंगबी मधुदा तारिबदो मदो नहाकी सकतमनी मसीगी पोसकसे सकेंग मिंगसेल कौई असुमना सकुरा महाकी नुपाना मागिदमक लेबिरक्पा सकेंग मिंगसेलदो वाना साबा बाक्सी मानबदुदा अदुमक हापसिलम्मी अदुगा सेक्शनना थमजिलम्मी असुमना चही खरदि हौख्रे जुनकादु चही 13 लोम हाइरक्ले लेसाबी पुंकक फारक्ले इमुंग मनुंगी थबक इंखांग पुमनमक तौबा ngamle नोंगमदी इखंग खंगौदना सकुरादु मसा यामना कन्ना ngamlaklamde अहानबददी सुमना लोक खुलाई तौरिबोय खलंबनी अदुबु हिदाक लांगथक फना तौरबसु नोंगमा नोंगमागी अनाबदु असुम असुम हंजिलक्लम्मी जुनका ममागी मनाक्तगी मितकुप अमता फाउबा चथोकलमदे ममाबु सेक्सिनना सेवा तौरम्मी नोंगमदी सकुरा महा कुइना हिंगलरोय हाइबसी खंगलम्मी मरमसिना मसानुपीबु मनाक्ता कौशिल्ले अदुगा हाइरम्मी इमागी इबेमा इमाना करिगुम्बा ताइबंग पालसे थादोखिबा थोकलबदी नपाभुंगबु सेक्सिनना लूना सेवा तौको ज्ञान ताबी मरम मोकपी ममा मपागी चौथोक चनिंगाई ओइबा मसानुपी अमा ओइरउ जुनका अवाबा नुंगाइतबा पुमनमक लोसिल्ली अदुगा करिसु खंदबा सारागा खमलक्लम्मी इमा करिनो हारिदुबो अदुगुम्बा वा नतबदो हाइगनो अदुम पोथारगा हिदाकसिंगसे असुम चारागा इमा सोइदनमक फनिये इमा नाबा थुना फरगदबनी पोथारोसे सकुराना खुम्मी इमा ngasidi nangonda karigumba posak amakhak pige asumna haiduna mahakna hipliba phamungdugi mon manakta mahakna seksina thamjariba chahi kayagi mamangda magi mapuroibana magi damak leibirakhiba sageng mingsel yauba wana saba baksi do lamlaga laurammi aduga masanupi da yanghalammi sageng mingsel du pairaga hairammi ibema masigi magul leiraba posakse nangi napabungna nahanwai nangna angang pisak oiringai matamda mahagi asauba karbar amagidamak ima isabu yumda thanamlaga leiba kaya marum lanna langphai chatluba halakpada aigidamak leibirakhiba khudolni mase nangi pabungnadi sageng mingsel kawi hai karigumba isana hayengwai imabu ningsinglakpa matamda masigi isingi imaigumba taru taruna langtrik langba mamaise masida yengo maduda yengba matamda nangna nama aibu soidanamak uba phangni matamaduda ima isa wadi nangnaba yadrabasu sakti soidanamak unagadawribani isagi saktam uraga imana isagi nungaitaba awaba pumnamakto khangba ngamgadawribani masigi magun leiraba posakse isagi maphamda ngasidi imana sinarabani nama aimakni khanna cheksinna thamuko mamagi adugumlaba sontharaba wahi singduda junka mamabu kolaga khonjel thokna kaplammi ima adumna haigano ima karisu tawroye ima naba soitanamak faragadawbane ai ima yaudana hingbagamloye matamna kanabusu ngaibide matam khara leiramlaba matungda sakura mapuroiba akiyo amadi masanupi junka thadoklamduna sangsarsi thadokduna isorgi khuya tankhre akiyo amadi junka sakurana asumna lekhidabasida yamna nungairamde mapa masa animak sagani thakani khangdaba makhai numit chuppa unglaga leirammi kaptuna ta asum leirammi asumna tha khara haukhre taibang miyoibagi lisakni phana nungsirabasu asibaga ahingbaga matam kuina tonaduna wakhal waduna leiba yade hingnaba hotnabada masa masagi mathau tongnaba hotnabada pumnamak tapna tapna kauthoknaba hotnaba tai sauraba yumjaududa mapa masa khak ngaihaure akiyo sudaba nomdaba yadabana masanupibu yumda mathanta thanammi aduga mahak nungti numit khudingi thabak chatpa tarammi asumna numit khudingi mapadu thabak chatkhiba matamda junka mayomda mathanta lehaurammi nongmadi mapana thabak chatkhingai matamda ikhang khanghodana akhak arauga loinana nong kanna tarammi junka mahaki kadugi thongnau mapada leplaga nong tabadu yengna mamabu ningsinglammi thongnau du de yenglaga thamoi sokna kaplammi ima
Ngasidi imahabu yamna ningsingi. Nohonggi nongliksinga loinaraba ayingba nungsitna isada thenglakpa matamda imahabu yamna ningsinghalle. Imahana nasa aigi iphamda utpiramba minungsi ngasidi pumnamak amata phangdre. Imagi minungsi phangdrebi mama laitrabi masa haibado oihore. Asumna haiduna akanba akhak arauga loinaba nonglaktuda thamoi sokna mamabu kauraga kaplammi. Tanzaduda Junka mamana hinglingai matamda mangonda sinaramba posakto khangning hek ningsinglaklammi. Oh, aise kayada kaujun thikrabano. Imana mabu ningsinglakpa matamda yengo haiduna aigi iphamda setna sinaramba posakto aidi kauredana. Asumna khanna Junka mahakna thamkhiba mamana magi maphamda sinaramba sakyeng mingseldugi manakta laklammi. Mingseldo lokthoklaga yengjerammi. Mingselduda tariba masagi mamidu mamana harambagi matung inna mamagi saktamni haina khanjarammi. Mingselduda tariba mamagi saktamdu yenglaga wakhalda asumna khalli. Aigi imana hairamba pumnamakto asumba ngakni. Hayeng khaidi imabu ningsinglakpa mitkup khuding masida yenglage. Asumna magi wakhalna khanjaba mamagi saktamduda yengjaraga mahak nungaitaba khara makhaidi kokjarammi. Junka sakyeng mingseldu wana saba baksiduda amuk hapsilammi aduga thamjinki. Asumna Junka ayuk nungthilgi matamdana imungi thabak inkhang losillammi. Aduga numidangi matamda imungi thabak inkhang pumnamak losillamlaba matungda tumnanaba magi kada changlakpa matamda mingseldo hek puthoklaga mingselduda tariba saktamdo mamani khanna numit khudingi mahak yengjerammi. Asumna matam kharadi haukhre. Akiyogi laikai ahal lamansingna haibagi matung inna Akiyo nauna amuk luhonglammi. Mapana mama atonbiga hek luhongkiba masigi matungdagidi Junkagi pulsi hanaga manadaba anauba pulsi mahing amada hingba haurakhi. Mama mapa anisuna lairingai matamdadi naitom poksabi masanupi Junkado mama mapa anigi minungsi makhada yamna nungaina lejarambani. Mama laikhidraba matungda mapana pumnamak mahut silaga masanupibu mama amadi mapa anigi thaudang lauraga thamjarakpani. Adubu mama atonbina yumduda hek lakpa numit adudagi pumnamak tayonakre. Mapasu masanupigi mamagi mahut sinbinaba mama atonbi lakle khanduna masanupigi aphaphata pumnamak nupi atonbiduda sinarammi. Yumgi nupa ama oina yumgi thaudang bhar pudaba yadabanina Akiyo masanupi amadi magi nupi atonbibu yumda thanamle. Aduga mahak nungti numit khudingi thabak chatlammi. Asumna Akiyo masanupibu sawgeng yengbanatana yengsinba ngamlamde. Pumnamak mama atonbigi khujil thorang makhada chathaba hauraklammi. Junka mama atonbina mayumduda hek lakhiba numit adudagi mamagi ahangba maphamdu mensinba ngamlagani mamagi minungsi amuk hanna phanglani haina khalubani. Adubu mahakna khanjaruba pumnamak tayonakhi. Asigumba mama atonbigi matau kayaduda Junka yamna nungairamde. Mitkup khuding mamabu ningsinglammi. Aduga mahaki maphamda mamana sinaramba sakyeng mingseldo ayamba matamda yenglaga kaplammi. Talaksida mama atonbina mapada samjin sajinba pau kayamarum tamsillammi. Aduga masanupibu yumdudagi tanthokhinaba yamna kanna hotnarammi. Junkana tauba thabaksing asoiba yengduna khongthang khuding yengsinba haurakhi. Nongma Junkana mahaki kada mamana piramba mingseldo yenglaga leiringai matamda mama atonbiduna Junkana tauriba singdu thong barumdagi lona yenglammi. Junkana tauriba singdu hek ubaga mama atonbido magi nupagi manakta laklammi. Aduga kapsinnaraga samjin sajinba pau kayamarum hairammi. Ngamlaroi ai ngamlaroi ai yumsida leiba sugam hek ngamlaroi ngasise ai yumsi thadoktuna sodanamak chalagadabane. Magi nupi atonbiduna adumna kapngang tauraga salakpaduda Akiyona hairaklammi. Hai, kari toba yaure? Nangna aduk sauridubo karigino? Nupi atonbina amuk makha taraklammi. Ngasidagi ipamda lejarurage. Ay yumsida makha tana leiba ngamlaroi. Ihe, adubo kaidorage? Maramdu hayudana.
Nupi atonbiduna makha taana hairaklammi. Ai yumsida makha taana asum lairagadi ai khudong thiba soidana nangba tare. Ai ngauduna chatpara natragana sibara anisigi manungda ai soidana amadi tauragani do. Ai gi punsi kanjanaba ai ipamda hankrage. Ai nadi yumsida hek lakpa numisidagi mahabu isada isagumna ibuk thoki isani khankibani. Nungsina lumna khanjarubani. Pumnamak aremba taramle. Uttagi haibagum thokre. Aibu poktavini khanna aigi phattanaba aibu mangnaba sinba. Haima ho adubu haiba nasanupina nangi kari mangadaba sokadaba kari tarumlabage. Ho khangdi makutta kari noma paihowi. Aduga potuda munna yenghawi. Masinda murum gasu soli. Ngasi khaknate aina magi asigumba matawse thengnarakpase koirabani. Aidi karisu khaludabani. Adubu asum toselakpasida ai akiba phaurakle. Aibu soidana mitrang laiwa tawraga mangnaba sinba oiramniye. Akiyosu mahaki nupi atonbiduna masanupibu nungsiramloi haibasi khalude. Maramaduna mahaki masanupigi honglakliba mawong mataw amadi masi unglaga laibadu hanaga manadaba singduda mahaki nupi atonbiduna hairiba haijinba tamsinba singduda masanupibu singnaba phaurammi. Junkasu imungdugi oiriba matawduda mamabu ningsingduna mitkup khudingi mingseldu yenglaga leirammi. Asumna junka magi kada mingselduda yenglaga nungaita phamlaga leiringi matamda mapa akiyodu ikhang khangauda thongdu khanghang hangdoraklammi. Mapana adumna khanghaudana thongdu hangdorakpaduda junka pakhatpoi khangboy tawrammi. Aduga mingseldo mapa udanaba khanglot losinki. Masanupigi matawduda mapado sauna hairakki. Aidi nahan makai namana hairiba tamlibasingdo nongmata aigi isana asumna tarungani haina khaludabani. Namana ngangba pumnamak oidabani khalubani. Adubu ngasidi pumnamak asumba oiramlaba. Nangidamak aigidamak pumnamak kathoklaga laklaba nama sibu nangbu hekpokpa namani khanba ngamdana nama sigi mangnaba sinba. Nama napabu hatpa ngamgadaba masa. Asumna mapa masa khatnaba sainabaduda mama atonbido thongjil marumdagi nokphet tawraga tawriba singdu lona yengi. Mathamoida yamna harauba phaurammi. Junka adu mapagi adugumba akanba wahai singduda mamitagi mapi taana kaplammi. Aduga hairammi. Ipa ibungo karino takpiribadubo. Ai kanagi sumangnaba phatanaba thabak tawdiye. Kanadasu lantiye. Kari adudi nangna hauzik munna yenglaga leiramnibadu karino. Nangna amaibi tanaraga namatongi mitam saraga laiwa sonduna namatonbu ngauduna chatnaba sinba natra. Mado puthorao. Nangna hauzik losinkhriba bosakto puthorao. Junka mapagi akanba wahaiduda karisu haida mamana piramba sakeng mingseldo mapagi mamangda puthoraklammi. Aduga khonjel thokna kaplammi. Mingseldu uba matamda akiyo asauba pumnamak loinamak mangkhre. Aduga hairakhi. Masidi aina sahi kayagi mamangda nangi namagidamak lerakhiba mingselduni. Junka mamana taibang pal thadoklamdagi matamda mingseldu mangonda sinaramba amadi mamabu ningsinglakpa matamda mingselda tariba mamidu mama sakurani khanna mingselda yengo hairambagi wari pumnamak tamlammi. Masanupigi waduda mapado yamna ngakna khumlakhi. Oh, mataw karamna mingselsida laikhidraba namadugi thawai yawadoriba. Karamna namagi mami tagadoriba. Junkana mingseldu mamangda thammi aduga makha taana khumlaklammi. Tu ipai bungo sida tariba mami se masini. Akiyo masanupigi karisu khangjadaba ipang pangjaba matawduda mana khalluba masanupibu lana lauruba pumnamak aranba oiramle khanna masanupibu nungsina konbirammi. Aduga hairammi. Hai angaubi masida tariba saktamse namagi saktam natte. Mase nangi saktamni. Oh, ibuk thoki isagi wakhalon puksel khangna isabu mirairaga miwa lauruba ipase kayada lankrabano.
Nang ipabu warugano ko. Junka mapagi waduda kamlaklami. Nati ipa ibungo. Nasabu ima ipana ngangbi sakpidana kanana ngangbini. Ay ima ipada waruba karisu lajade. Asumna ngasaidagi thong marumda taunaribasingdu lona yenglamba mamatonbido wari pumnamak khanglabada masagi maral yajarami. Aduga magi nupa amadi masanupigi manakta chanaklammi. Mahakna haijin tamsingkiba mapa masa kainenaba singkibadu lale haina haijarammi. Masigi matung tarakpadadi Akiyo mahaki nupi atonbi amadi masanupi Junka makhoi ahum nungsi sanana apokpa poktaba thidana nunga yaifana panki.